Cześć, cześć, witam serdecznie. Ostatnio stało się to. O kurwa. Ma moc. To nie wiem skąd. Urwaliśmy 5 szpilek naraz. I co mogło się stać? No tak, w komentarzu bardzo dobrze ktoś to ujął. Klucz pneumatyczny nie jest to chyba najlepsze narzędzie do dokręcania szpilek w samochodzie, tym bardziej taki duży. Patrzyłem, śruba ma wytrzymałość około 116 Nm, a ten klucz wytwarza 1100. No, nie myli się ten, kto nic nie robi. Bardzo prawdopodobnie przesadziłem trochę, no ale cóż, błędy się zdarzają. Nic się nie stało. Urwaliśmy 5 szpilek, to znaczy, że Mercedes ma moc, bardzo dobrze. Test został wykonany prawidłowo. Jakoś to powykręcam, spróbuję to ogarnąć. Jeszcze słuchajcie, taka mała kwestia. Jeżeli masz kogoś, kto ma hamownię na Podlasiu, najlepiej blisko Białegostoku, Mercedes kopci, bo zwiększyliśmy troszkę dawkę. Wykminiliśmy, jak w pompie ją podwiększyć i ma dodatkowo jeszcze 3500 obrotów. Oryginalnie silnik 150 koni mechanicznych, 650 Nm przy 2600 obrotów. Teraz ma 3,5 zwiększoną dawkę. No i jestem ciekawy, ile to może mieć mocy. Jeżeli masz kogoś w porządku, kto chciałby przyjąć takiego kopciucha, siostra, brat, tata, dziadek, ktokolwiek, kto ma hamownię, odezwij się do mnie na Instagramie, dogadamy się co do terminu, zapłacę i zobaczymy, ile to ma mocy. Dzisiaj chciałbym zrobić test 0-100, ale to nie wiem, zobaczymy. Spróbuję najpierw wykręcić te szpilki i zobaczymy, co dalej. Jest dobrze, bo szpilki wykręcają się tak naprawdę ręką, nie zablokowały się nic, po prostu je wyjmę i będzie super. Artefakty. No i co, poszło, udało mi się to wykręcić, trochę pomogłem sobie kombinerkami czy coś. Dobrze, że wsadziłem dość długie szpilki. No i można było sobie pomóc trochę z drugiej strony. Jestem zadowolony, że to tak wyszło. Nie trzeba było się pieprzyć z jakimś wierceniem czy coś. Założę koło i po prostu będzie dobrze. No i słuchajcie, udało się te koło przykręcić. Bez większych problemów to poszło, kombinerki i ładnie szpilki wyszły. Lekcja dla Was i dla mnie. Przykręcajcie koła grzechotką. Jeszcze co? Coś stuka przy wale. Może po prostu nie przykręciłem go za mocno. Przykręcę, wykminię jakąś aplikację do 0-100, bo nie mam jeszcze licznika. I zaraz będziemy testować. Ale na razie muszę sprawdzić parę rzeczy jeszcze. Lecimy dalej. Próbowałem nagrać 0-100. Ustawiłem sobie kamerę, ustawiłem sobie wszystko w miarę. Pierwsze co zawiodło. Poluzowała mi się linka gazu w trakcie jazdy. No i nie mogłem nawet wcisnąć gazu do końca. Do 2500 obrotów. Dało się, potem już nie szło. Sprawdziłem ten wał, czy jest to przekręcone wszystko. Wszystko jest przekręcone tak jak powinno być. Ale przy skręcaniu strasznie coś napieprza. Z tyłu gdzieś przy dywsze coś stuka tak, jakby miało się zaraz po prostu rozlecieć. Aplikacja, którą pobrałem, stwierdziła, że już nie mam dostępnych testów 0-100. Co jest kurwa?
jakichkolwiek testów nie mam i muszę zapłacić 90 zł. Więc próbowałem włączyć mapy, ale musiałem ten telefon trzymać w ręku i jednocześnie zmieniać biegi, więc... No i co? Jedzie dobrze, no. Jedzie dobrze. Kupię dystansę. Jakoś zobaczymy co z zawieszeniem, bo każda dziura to jest napierdalanie po fotelu. Podskakuje ten samochód jak pojebany. Nie jestem zadowolony z tego testu. Dzisiaj to ewidentnie nie jest jego dzień. No cóż. Szrot. Kolejny dzień, odmłodziłem się troszkę. Stawiłem pacjenta na kostkach, żeby móc sprawdzić dystanse, jakie potrzebuję. Mam dystans 20 mm i dychę, założyłem oba na raz. Wygląda to w ten sposób, 30 mm dystansu. Dosłownie, idealnie. Po wczorajszym teście muszę sprawdzić zawieszenie, bo ewidentnie jest zbyt twardo, jest dosłownie beton. Plus jest taki, że ten test pokazał mi największe bolączki tego auta. Schodzi powietrze z koła. Parę rzeczy jest jeszcze do ogarnięcia. Swoją drogą jeszcze nie pokazywałem. Zrobiłem licznik. Obrotomierz działa. Temperaturka też działa. Kontrolka odładowania na razie tak. Zamontuję ją pewnie tutaj gdzieś nad licznikiem. A może uda mi się jakoś podłączyć prędkościomierz. Tam jest guzik do odpalania. No i jest taką. Idziemy powoli do przodu. Nie mam niestety 10 par rąk. No i troszkę to wszystko się przedłuża w czasie. Wylałem trochę oleju z amortyzatorów. Jest większa gleba. Zawieszenie nadal jest sztywne, ale nie wiem, mam wrażenie, że lepiej się jedzie po dziurach. Przynajmniej tu. Wcześniej było tak, że strasznie jakby skakało się na tym fotelu, a teraz jest troszkę lepiej, no. Nie wiem, czym to jest spowodowane, może mi się wydaje. No ale tak to wygląda. Przyjdą dystanse, będzie jeszcze lepszy fitment. No i teraz co do zrobienia jeszcze mamy pod maską. Na pewno troszkę w tamtą stronę muszę przesunąć tą pompę wspomagania, bo zwala pasek. Albo po prostu założę inne kółko. Bo kółko jest takie z wyszlifowanymi takimi rowkami na to. Tą linkę gazu muszę tu przyspawać albo zrobić jakąś drugą śrubkę, mocowanie, coś, żeby ona się nie luzowała. Myślę w niedługim czasie. W niedługim czasie. Kto kurwa mówi w niedługim czasie? Mister Zakolak. Będziemy mogli ogarnąć jakąś hamownię. Poważniejsze testy, normalnie jakoś znaleźć plac prostą, żeby 0-100 zrobić. Wszystko już niedługo. Tyle. Subskrybujcie kanał, nie subskrybujcie kanału, ponieważ tak mówią idioci.